嗨，大家好，我是伟雄，我是七七，也就是姐姐，我是伊凡。今天我们说到一个 case，Coco， 在 Coco， 对 ，Coco 山，中风者已经三年了，据说啦，刚刚来，提供三年了嘛，我来困过。哦，啊，我们也没想，对不起，我们也没有来。昨天才知道的，昨天才知道的。可是我现在好惬意啊、哦，刚刚上那一个山。所以你知道吗？我连出街。所以我们现在来看了情况，然后我们再 update 你们啦。嗯，谢谢。你好久没爬山了，前面我就去爬嘛，一只讲三钟一只毛。好远啊！什咩好吗？看谁要跟。你们不要，我是说你们要先来看了，了解情况才能够送什么。你看那个轮椅，人家都躺住在那边起身不了，你们送什么苦？浪费了那个轮椅啊，感觉比之前还可以用。Kursi malas. Kalau tidak saya bawa ke itu yang tinggi itu, ada itu jenisnya angin. Ya, boleh ke? Dia berapa lama sebenarnya? Yang jadi sakit tu, 2 tahun lebih. Mau hampir 2 tahun lah. Belasan sini mau masuk 2 tahun lah. Sebelum tu tidak ada yang NGO atau apa? NGO. Tidak ada lah. Tidak ada lah. Tidak ada lah. Yang kampung-kampung orang kampung saya yang melawat lah. Wah. Kampung lah sama. Berapa? Ini pun baru saja. Tu baru hari ini saja kan? Baru pagi. Oh, yang tadi itu apa tu? Itu. Pesawat ambulans tu. Ah. Bulan sabit. Tapi tidak macam itu saja, Pak. Sekarang dia sudah dapat di. Si kami angkatlah tadi. Si pindah dia di sini. Oh. Dia juga soal yang cukup kau lah, ha. Karena saya kerja di kong, dia kata saya kerja di kong, dia kata saya kerja di kong, dia kata saya kerja di kong, dia kata说很谢谢那个他的工作，他的 company 公司没有炒他 ，OK， 所以他还有拿住他的薪水了，千多块。所以可是是说他现在千多块，他也要5个孩子要养也不够，所以不会很多收入。他现在只说希望这个他的地方，那差不多吧，就500块这样。红毛里沙跟石头这种啦。厨房呀，厨房，他只是要做好那个地上罢了。他们村民会沟通挪用啦，我们大家的沟通挪用叫我们互相帮助啊。应该是他们说嘛，该沟通挪用做好它了，我们发借一个500块。哎，yang penting ada tumpahan， 啊，就这样了。Jadi kalau kalau kau royong nanti saya urus lah， boleh saya bawa orang。Okay,